Człowiekowi wydaje się, że jeśli zgromadzi dużo energii, to stanie się silny i będzie mógł osiągnąć sukces. Takie gromadzenie służy jedynie przygotowaniu do oddziaływania na świat siłą wewnętrznego zamiaru. Jak już wiesz, próby zmieniania lub pokonywania świata metodami siłowymi to sprawa skrajnie trudna, niewdzięczna, nieefektywna i w konsekwencji wymagająca wielkich nakładów energii. Człowiek zbyt wiele sobie wyobraża o sobie, wchodząc w interakcję ze światem siłą wewnętrznego zamiaru. W rzeczywistości jest tylko kroplą w oceanie. Zewnętrzny zamiar nie zmienia świata i nie walczy z nim. Po prostu wybiera w tym świecie to, co potrzebne. Zewnętrzny zamiar w sklepie przestrzeni wariantów nie musi ani targować się o towary, ani odbierać ich sprzedawcom. Do działania z użyciem zewnętrznego zamiaru nie trzeba gromadzić energii. Jest jej wszędzie pod dostatkiem. Dosłownie kąpiemy się w niej.